happy birthday to you. Grabe. Napaisa ito, napaisa, Bre. Sabi pa yan. Ikaw nasad kay imo birthday to pizza no? Oh, tama rin. Ano to screen? Si Kwan, sa Emil, nagsidita ko yun eh. Ano ni pag huyop mo nila. Mga friend. Happy birthday to you. Blend na candle na. Kanta. Ano ba? Ay, sa mga kanta ko. Oh, sige. Ay, ito ba? Ito pa isa, ikot. Asan yung ano, kandila niyan? Ayan. Ay, pangalan mama. Ah, ayan. Ha? Ito kan luloy. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to us. Happy birthday. Una. Paspas ka, ayaw. Pas. Isa ba na una mang... Ha? Kumana. Oh, slice na cake. Slice na sa cake. Slice sa cake. Oh. Lay mani ana, dalal. Ah, dali. Ayun na, slice na cake. Asa may cake dyan? Ani babaw. Ay, inumir daw. Oh, baka may slice na numero kay mulabas daw na. Oh. Dala ka diya. Ang kwene. Yes. Kang ramle, kang kwene, kang luloy. Ah. Oh, dagang kayo. Oh. Oh. Pa. Oh. Kinsa pa? Ako birthday ko sa ano, malapit na. Apit na. Oo, sa August. August. Sige. Masaya usapan natin lang ha. Kailangan 100 years ha, para kubra tayong dalawa. Oh, podyot na dali. Oh, sige na. 414. Wala pa siya na. Tayagin na, kuwan matay eh. Ay, mo slice. Sige. Oh, naraman. Wala na pa may makina. Happy birthday to you. Happy birthday, Anna. Happy birthday, Anna. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Anna. Oh, oh. Very good. Wala na, mabagsak na yan. O, pwede na. Wala, practice. Oh, sige lang. Sige, okay na. Oh, kain na. Ayun na. Masakit na tagiliran. Oh, ayun na, paupuin nyo na.